Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 5 Politeknik Kesehatan Bakti Setia Indonesia. Saya Joy sebagai TTK. Saya Riswanda sebagai apoteker. Saya Elsa sebagai pasien. Di sini kami akan melakukan swamedikasi penyakit batuk berdahak. Selamat menyaksikan. Perkenalkan, saya Joyce Yeleni Elizabeth Karin, tenaga teknis kefarmasian di apotek ini. Dengan Bapak siapa? Apakah ada yang bisa saya bantu, Pak? Selamat pagi, Mbak. Saya dengan Pak Polus. Saya ingin membeli obat untuk batuk berdahak, Mbak. Baik, mohon maaf sebelumnya. Ini obatnya untuk siapa ya, Pak? Untuk saya sendiri, Mbak. Baik, Pak. Apa saja keluhan yang Bapak rasakan? Keluhan yang saya rasakan, hidung saya tersumbat, Mbak. Dahaknya juga. Itu semula tuh bening dan encer, Mbak. Tapi lama-lama dahaknya berwarna kuning kehijauan dan lebih kental. Batuknya sangat mengganggu, Mbak. Tiap malam aku tuh nggak bisa tidur. Sudah berapa lama keluhan yang Bapak alami? Sudah 2 minggu ini, Mbak. Apakah Bapak sudah memeriksakannya ke dokter? Belum, Mbak. Apakah sebelumnya sudah minum obat, Pak, untuk mengatasi keluhannya? Sudah, Mbak. Waktu itu anak saya yang membelikan. Maaf, Pak, nama obatnya apa ya? Itu, Mbak, obat mood. Tapi nggak ada perubahan, Mbak. Makanya saya mau beli obat lain, Mbak. Mohon maaf, Pak, apakah Bapak juga mengonsumsi rokok? Iya, Mbak. Saya merokok terus karena sudah menjadi kebiasaan, Mbak. Kalau nggak merokok, kayak beda gitu, Mbak. Baik, Pak, apakah Bapak memiliki alergi terhadap suatu obat? Tidak, Mbak. Saya tidak mempunyai alergi terhadap suatu obat. Baik, Pak, bolehkah saya tahu nama lengkap Bapak beserta umur dan alamatnya? Nama saya Polus. Umur saya 35 tahun, Mbak. Alamat saya Jalan Simanjuntak, nomor 12, Bimo Martani, Ngemplak, Sleman, Mbak. Baik, Pak, untuk lebih jelasnya nanti akan dijelaskan oleh apoteker kami ya. Baik, Mbak. Terima kasih. Permisi Bapak, benar dengan Bapak Paulus dengan keluhan batuk berdahak nggih? Benar, Mbak. Baik Pak, dari informasi yang saya dapatkan, Bapak menderita batuk berdahak sudah 2 minggu ya Pak. Dan sebelumnya Bapak sudah mengonsumsi Woods ATT, tetapi tidak ada perubahan ya Pak. Jadi gini Pak, saya merekomendasikan ini obat Siladex. Obat ini mengandung bromheksin dan guaifenesin yang dapat mengatasi batuk berdahak dan mempermudah juga untuk keluarnya dahak, Pak. Obat ini juga dapat meredakan batuk yang muncul bersamaan dengan gejala-gejala flu lainnya. Untuk harga obat ini sendiri di harga 15.000 ya, Pak. Apakah Bapak berkenan untuk rekomendasi obat dari saya? Iya, Mbak. Saya berkenan kok. Sebelumnya, saya akan menjelaskan mengenai obat Siladex ini ya Pak. Obat ini yang akan Bapak konsumsi nantinya. Untuk aturan pakainya sendiri, dipakai 3 kali sehari, 1 sendok takar 5 ml ya Pak sesudah makan. Nah, sebelum diminum, obatnya digojok dulu ya Pak. Untuk cara penyimpanannya, Bapak bisa menyimpannya di tempat yang sejuk dan kering. Dihindarkan dari sinar matahari langsung ya Pak. Untuk efek sampingnya sendiri, obat ini biasanya menyebabkan kantuk. Jadi saya sarankan untuk tidak berkendara dan melakukan kegiatan yang berisiko dulu ya Pak. Jika batuknya sudah sembuh, obatnya bisa dihentikan.
Tapi jika batuknya belum reda dalam waktu 3 hari ke depan, saya sarankan untuk ke dokter ya Pak, karena kemungkinan infeksi bakteri pada saluran nafas sehingga diperlukan antibiotik. Baik Mbak, terima kasih. Selanjutnya, untuk membantu penyembuhan, saya menyarankan agar Bapak jangan merokok dulu ya Pak. Jangan mengonsumsi goreng-gorengan dulu. Bapak bisa mengonsumsi makanan dengan gizi yang seimbang untuk meningkatkan daya tahan tubuh, seperti buah-buahan serta sayuran. Dan Bapak juga bisa meminum banyak air putih untuk membantu pengenceran dahak sehingga mudah dikeluarkan. Begitu ya Pak? Baik Mbak. Apakah ada yang ditanyakan lagi Pak terkait obatnya? Sudah tidak ada lagi Mbak. Baik Pak, jika sudah tidak ada lagi yang ditanyakan, mohon maaf sebelumnya. Apakah Bapak bisa mengulang kembali terkait pemakaian obat yang telah saya jelaskan tadi Pak? Baik Mbak, jadi saya dapat obat Siladex. Untuk aturan pakainya 3 kali sehari 1 sendok takar 5 ml sesudah makan. Untuk cara penyimpanan obatnya, disimpan di tempat yang sejuk dan kering, hindarkan dari sinar matahari langsung. Untuk efek samping dari obat ini, yaitu dapat menyebabkan kantuk. Jadi saya disarankan untuk tidak berkendara dulu setelah minum obatnya. Benar sekali Pak, saya rasa Bapak sudah cukup paham mengenai obat yang akan Bapak konsumsi. Apakah ada yang ditanyakan lagi Pak? Sudah cukup itu Mbak. Bapak Paulus. Permisi Bu. Saya konfirmasi dulu ya Pak. Benar dengan Bapak Paulus, umur 35 tahun, alamat Jalan Simanjuntak nomor 12, Bimo Martani, Ngemplak, Sleman ya Pak? Iya benar Mbak. Baik Pak, ini obatnya ya Pak. Silahkan Bapak membayar di kasir dengan harga 15.000. Iya Mbak, terima kasih ya Mbak. Sama-sama Bapak, semoga lekas sembuh ya Pak. Sekian video suami dikasih batuk berdahak, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.